Ministériu Obras Públikas seidauk bele hadi'a hotu infraestrutura ne'ebé hetan estragus iha tinan kotuk. Relasiona ho lamentasaun husi Parlamentu Nasionál kona-ba estrada ne'ebé hetan estragus iha loron 4 fulan Abríl tinan kotuk, maibé seidauk hadi'a to'o agora. Ministériu Obras Públikas Abel Pires hateten, daudaun ne'e ekipa dezenvolve hela esforsu atu hadi'a estrada sira iha Timor-Leste nia laran ne'ebé ho kondisaun aat, impaktu husi udan boot iha loron 4 fulan Abríl tinan kotuk. Maibé tanba estragus ne'e barak, tanba ne'e impede prosesu hadi'a estrada. Ne'e SOC lubuk ida ita la'o hela. Maibé tanba estragus ne'e barak, por volta de 300 milhões em total. Entaun, esforsu ne'e com certeza sei han tempu uitoan. Mas iha parte balu hanesan Sarlala ne'e, projetu ida parte leten ne'e tau aspal ne'e, ADN verifika ona, uitoan tan ita bele ba tender. Depois ponte mós agora daudaun prosesu dezeñu, entaun ha'u hanoin katak se buat hotu la'o di'ak, antes tinan ne'e remata, ita halo ona, hanesan. Kona-ba estrada husi parte Ermera, daudaun ne'e balun iha ona prosesu tenderizasaun, no balun iha prosesu verifikasaun dadus. Ermera Letefoho ne'e, parte Letefoho ba Hatubuiliku ne'e tender hotu ona. Tender la'o ona, ne'e projetu internasionál. Agora daudaun ne'e avaliasaun dokumentus, se ida-ne'e hotu, konstrusaun estrada própriu ne'e la'o ona. Letefoho ba Hatubuiliku. Hatubuiliku mai Aitutu ne'e tama faze verifikasaun ADN. Ne'e sei halo uitoan, iha tempu besik ne'e ita halo ona konkursu. Agora, iha parte Gleno ba Letefoho ba ka nia dezeñu ne'e komu tuan uitoan. Entaun ita halo faze agora ne'e update. Tanba kondisaun de estragus ne'e barak, ita tenke hadi'a hela dezeñu. Agora ita loke ona tender ba buka konsultante ba atu hadi'a. I kuandu ida hadi'a hotu ona ita bele ba ona tender. Ponte no estrada ne'ebé hetan estragus iha kalamidade loron 4 fulan Abríl tinan kotuk, hanesan iha área loes, Kasnafar, Bekusi, Bekora no seluk tan. Leopoldina de Carvalho, Dilma Suzeti, GMN.